Azul fell-awen, azul d aḥmayan. Amek tettilim? Azul i waytmaten-nneɣ. Azul akk i wid i ɣ-iḥemmlen. Donc, azul fell-awen, azul d aḥmayan akk wid i ɣ-d-ismeḥsisen, wid i ɣ-d-ittabaɛen. Donc, juste kan un petit message i Tebboune Cengriḥa. Bac ad s-d-iniɣ kan, nekkni s Leqbayel, ur nesɛi ara les chars. Nekkni s Leqbayel, ur nesɛi ara timguḥyal neɣ les Kalach. Nekkni s Leqbayel, ur nesɛi ara les blindés. Nekkni s Leqbayel, ur nesɛi ara les avions-nni n lgirra. Nekkni s Leqbayel, ur nesɛi ara même pas l'avion n transport, même pas l'hélicoptère ur tt-nesɛi ara. U yerna nessaweḍ nruḥ à les frontières n l'Ukraine, ur nesɛi ara même pas iṣurdiyen i xqat diɣ, parce que kunwi tesɛam lpitrul, les richesses, ssiɛqa, ddheb, tesɛam kullec. Tesɛam l'armée, tesɛam, vous êtes riches, ya Tebboune. راك تسمع ليا ولا ما تسمعش؟ راك عندكم كلش. Aql-aken-id tesɛam kullec. Wacu acu ken-ixuṣṣen? Di tmurt n Lezzayer yeḥfan, ulac d acu ken-ixuṣṣen. A yir sselɛa, a yir zerriɛa. Nekkni ulac d acu nesɛa. Tamurt taqbaylit ulac. Nesɛa Ferḥat Imaziɣen Imula, nesɛa akk wigi iqeddcen akk, nesɛa l'hélicoptère plastique, plastique. On n'a rien, c'est-à-dire, même pas isem, même pas taqbaylit ulac-itt. Ur nesɛi ara même pas tameslayt-nneɣ di tmurt-nni. U yerna nessaweḍ nettruḥu à les frontières, nḥureb ɣef warraw-nneɣ, nḥureb ɣef les étudiants-nneɣ i yellan dinna, neɣ les ressortissants kabyles i yellan dinna. Ẓriɣ ahat ad tenḥuḍ a Tebboune. Arraw-ik, arraw-ik ur sen-tezmireḍ ara. Ayɣer ur sen-tezmireḍ ara? Yella wass i teẓram abiyi xaḍen-t s tmacint? من الكحل ومن الابيض، هاوليك الابيض. خلطها deux faces، double face. C'est ça. 100000 مخيطة بال machine. Abiyi yettwaxaḍ s tmacint. Yeqqar-as xaḍen-t s tmacint. Twalaḍ anda tessaweḍ a Tebboune? Tagi d yiwet. Ay d-nerɣ tayeḍ, ay d-kemmleɣ tura, anda bɣiɣ, anda ay d-leḥḥuɣ. Mazal nettarǧi rebɛa ad d-awḍen. Nɛawen-iten s wayen i nezmer. D'ailleurs, ils sont contents. Et llan wid yellan i les frontières, neɣ ɛeddan-d ar dagi la Pologne, ad d-siwlen ar dagi, neɣ ad xedmen un message au 00 33 6 51 45 98 66. D taqbaylit i d-issawlen. Anda yella uqbayli, ad neqsed, wa t-nesseḥ-, d win yebɣan ad d-iɛawnen diɣen. Ad npartaji le RIB n Laza Rouge, akken ad nɛawen wigi, ad nɛawen wiyaḍ. Aql-aɣ tura mi nettselek dagi, ad nruḥ les frontières, les frontières, l'Ukraine, il faut aller dans, on va aller sur le terrain, sur le Benzerara est dévastée depuis l'arrestation de son mari. I keččini a Tebboune, acu txeddmeḍ? Acu txeddmeḍ a Tebboune? Muqlet ay atmaten, d acu i yexdem. Argaz yettɛici di Kanada. Ixeddem les rassemblements di Kanada. C'est un anti-ddewla. Yesɛa le droit. Ur tezmireḍ ad tawiḍ yiwen parce que ur k-iḥemmel ara. Ur tezmireḍ ara ad tawiḍ yiwen parce qu'il a critiqué ta politique. Parce qu'il ne veut pas de toi en tant que président, en tant que ton, il veut pas de ton régime. Di Kanada i ixeddem les rassemblements, mačči di tmurt. Amek yexdem ay atmaten Tebboune? D'origine algérienne interpelle le gouvernement Trudeau. Son mari, avec qui elle vit au Canada depuis 18 ans, est détenu depuis le 19 février en Algérie. Elle soutient qu'il n'a rien à se reprocher autre que d'avoir participé à des manifestations pacifiques à Montréal contre le régime algérien. Marie-Isabelle Rochon. Fatima Benzerara est dévastée depuis l'arrestation de son mari, Lazare Zouaimia. Je dors plus, je mange plus, j'ai passé 24 heures, 24 heures à l'hôpital. Ma fille aussi est effondrée, fait que toute la famille, tout a basculé, là. Parti 3 semaines pour voir ses proches, il a été arrêté à l'aéroport au moment de quitter l'Algérie. Après plusieurs jours sans nouvelles, les accusations sont tombées. Je l'ai noté là, pour ne pas dire n'importe quoi. Donc, en gros, ça dit promotion à des actes terroristes par les biais des moyens technologiques. Son mari n'a rien à se reprocher, selon elle. C'est un citoyen engagé et il a pris part à des manifestations à Montréal, entre autres pour dénoncer la répression du gouvernement d'Abdelmadjid Tebboune en Algérie. Lazare a participé de façon extrêmement assidue, mais sans jamais être devant, sans être un agitateur ou un excité, à aucun moment. Et il partage. Ɣer a Tebboune d acu txeddmeḍ i warraw-ik? U tegliḍ s warraw-nneɣ diɣen. Tegliḍ s warraw-nneɣ. Lukan tsetḥiḍ tettneḥcameḍ. Manifestations sur les réseaux sociaux. Lukan tsetḥiḍ tettneḥcameḍ. Vraiment intense. Ad txedmeḍ akka xeddmen yergazen, ata. Muqel, ad s-iniɣ bravo à Zarouj. La bonne nouvelle, on a, ẓriɣ aṭas i d-yettabaɛen sur les réseaux, sur notre page, enfin, Azazgan, yid-neɣ, Ɛemran. Et Lazare Rouge, mačči d nekkini, c'est juste une personne. Axa, kan azul. Azul. السلام عليكم. Azul fell-ak. مرحبا بكم. Tanemmirt. رانا نحوسوا نروحوا لأوروبا. D'accord, ṣaḥit a xuya. Azul fell-awen, tanemmirt-nwen, lḥemdullah, neffeɣ deg l'Ukraine, aql-aɣ newweḍ-d ar da la Pologne, lḥemdullah, testeqbel-aɣ-d Lazare Rouge. Lazare Rouge, l'association n Tmazɣa, n Teqbaylit, tanemmirt-nwen, yeɛṭikum ṣṣeḥḥa. Tanemmirt-ik. Tanemmirt aṭas, aṭas i lgrup Lazare Rouge. Tanemmirt-ik. Tanemmirt i l'association Lazare Rouge. Tanemmirt-ik a Ḥmed. Azul fell-awen, tanemmirt i lgrup-agi, Rebbi yesqabel akka dagi, akka les difficultés i yellan dagi, tanemmirt-nwen s wazal-is, tanemmirt. Afud igerrzen. Muḥend, Muḥend Saɛd toujours. Voilà, ma gladiateur. Nekkni mazal ad nerǧu, nerǧu ad d-ilḥen, nettṛaǧu. Aṭas i mazal ad d-ilḥen. Mazal. Qqaren imeddukal-agi-nneɣ, aṭas i mazal ad d-ilḥen. Kan nerǧu arma mazal teswiɛt-agi, Très bien. Ɛeslama-s-d, gma-tneɣ Muḥ Saɛd, teẓram belli aqbayli ur yeǧǧi ara gma-s. Deg akk awal, wigad-nni sṭuqquten awal, di tili d-yesban kullec, tanemmirt-nwen d tameqqrant. Ad ken-teḥrez teqbaylit, lxir-nwen meqqer, tanemmirt s tussda. Vive la Kabylie libre et indépendante. Tanemmirt n ccfer, tanemmirt-nwen. Tanemmirt. Donc, ad s-nini tanemmirt. Aql-aɣ dagi toujours. Arrac-agi, c'est bon, nufa-asen-d akk ttawil, wa ad iruḥ ad yeṭṭes dagi, wa ad iruḥ la capitale ad yeṭṭef le train, wa ad s-neṭṭef, s-nexdem ttawil dihin, s-nexdem chacun anda yella, s-nexdem ttawil, tazmert-nneɣ, évidemment. Voilà, tanemmirt-nwen akk. Tanemmirt. Bon, azul-is. Twalaḍ a Tebboune? Azul fell-awen, voilà. Wala cengriḥa. Yaxi tekkseḍ-aɣ kullec. Tekkseḍ-aɣ isem, tekkseḍ-aɣ iles, tekkseḍ-aɣ ifassen-nneɣ d ilmawen, tekkseḍ-aɣ irgazen tettawiḍ-ten ar lḥebs, tekkseḍ-aɣ lxedma, tekkseḍ-aɣ lluzinat, tekkseḍ-aɣ, txedmeḍ l'opération zéro kabyle, tǧeɛleḍ truyissiḍ, netta ur truyissiḍ ara, au contraire. Amek ayɣer keččini tesɛiḍ akk les avions, tesɛiḍ ttawil, tesɛiḍ croissant rouge, k-ixdeɛ Rebbi, tesɛiḍ croissant rouge keččini. Yella deg wawal croissant rouge. La croix rouge terriḍ-tt d croissant rouge. La pharmacie yesɛan la croix terriḍ-tt d croissant pharmacie. Ur tsetḥiḍ, ur tettneḥcameḍ. Anda kan la croissant rouge algérien-agi di l'Ukraine? Ceggeɛ-iten-id kan ar warraw-ik. Neɣ ma c'est pas des Algériens mi d-ruḥen étudiants. Les Algériens-nni-inek. Wid yellan d Iqbayliyen nezmer-asen. Aha newwi-d même les Algériens-inek, newwi-d iɛerbuben-ik, même, atan aha nɛawen. Ad ṭṭsen ɣur-neɣ. Aha kan a ccmata, anda akka telliḍ? Tessneḍ kan ad tawiḍ ɣer lḥebs, d aya, d aya i tessneḍ. Wagi d lprojet-inek akk, en tant que président de la République, ton seul projet, détruire la Kabylie. D ayagi, d ayagi akk i d-tewwiḍ deg uqerruy-ik. Ad s-détruiḍ iman-ik ihi, ma bɣa ad teẓreḍ. Tu es en train de détruire ton algérianité. Ad tt-détruiḍ. Ddewla kunwi, ah. Ahat, anda-ken, anda-ken, anda yella le croissant rouge-nwen algérien? Il est où? Yaxi, vous avez le droit de vous déplacer xas à la Pologne, à les frontières. Mačči d l'Ukraine ad tɛawneḍ, ad tɛawneḍ arraw-ik. Aha kan ya Tebboune, ya wlad leḥram, ccmayt, ya lxeddaɛin, ya ṣṣerraqin. Mi yeǧǧi nharkum. Wellah ar d ad d-yas wass-nwen ad txellṣem. Akken xellṣen wid iɛeddan, ara txellṣem. Tanemmirt-nwen, ḥuddu ḥunu fell-awen akk wid aɣ-d-yettwalin. Tanemmirt d tameqqrant.